Sanggam u le naute, Zomi Nam Ni cih khawng, Khuado cih khawng, ei Zomite a dinga ni teng lakah thupi pen hi. Tua ahih manin ah Zomi Nam Ni bawl cih khawng, Khuado pawi bawl cih khawng, essential a thupite hi. Tua ahih manin ah tua munah Zomi bup i kithutuah ding thupi hi ei. Kipawlna tuamtuam Zomi lakah hau kha ni. Zong hoih lel ci ni. Ahi zongin a thupi mahmah pankhop dingte ah i pankhop siam ding. Ei a neuno khat ah i kithutuah lohte tua a dangte khempeuh zong kithutuah sawm lo pongmawk. Tua peuhmah i phiat ding thupi ding hi. Zomite kithutuak ta ding hi hang. Zomi Nam Ni hong pianna tawh kisai in ah tangthu thei hi tengah kei sangin ah tangthu thei zaw zong tampi om ni in ah, nidangin ah ei Zomite pen ukpite ahi zongin ah, a khua khua ahi zongin ah, khua tampi kipawl ahi zongin ah ki-uk in ah, ei lei a ki-ukte ci pah ni. Ahi zongin ah Mangkangte in ah leitung bup la kawikawi, Kawlgam hong la, Kawlgam la khit uh ciangin ah Khamtung hong kah tu, 1888 December kha in ah General George White kici pa, tua Thang i cih, Taingen sak deuh a Thang pen Fort White a kicihna, tua General White i galphualpi a omsakna hi. Tua in tua pa hong paito in ah Zogam hong la to ci ni. Tua hi in ah 1892 ciangin ah amau Chin Hills ci in ah tua ei Khamtung teng Chin Hills ci in min hong pia uh a, tua a uk dingin ah Major Brown kici pa Falam ah Mangpi in koih in ah, tua kipanin ah Falam pen i khuapi danin ah hong pai toto na hi hi. Hih lai munah i phawk pak ding bang deih ka hiam cih leh, Mangkangte in ah ei Khamtung teng pen maw, Chin Hills ci in ah min hong pia uh ahi ve. Tua ahih manin ah tuni a Chin i cih kammal pen zan deuh a piang thu hi sam lo hi. 1995 kum khawng a biakna vai a lawm deuh gual khawng tawh i kitot ciang a Chin kammal hong piang hi lo in ah, hih pen Mangkangte hong zat masak, hong ciaptehna masa hi mawk hi, tua i phawk dingin ah. A kuan bang ci a Chin hong ci lai zang a, amau koi pan a ngah a Chin hong zang uh hiam cih tua pen a kanhuai mahmah thu hi. Bang hang hiam cih leh ei le ei peuhmah Chin kici ngei lo. Ei pen Zomi mah kici. I vekpi mah in ah Zo a kici hi hang. Hua, Zanggam a om Zo a Shu Chinte nangawn a bulpi pen Zo mah hi. Ahi zongin ah Laimi ci a tuamtuam zong om sam in, ahi zong a bul taktakin ah Zo mah i zat tek hi. Tua hi napi in ah Chin cih khat hong om in ah, Mangkangte in tua na ngah kha in ei mi peuhmah Chin a hong ciamteh mawk uh. Tua ahih manin ah tuni dongin ah leitung a ciaptehna, Kawlgam kumpi ciaptehna ah Chin လူမျိုး, Chin ပြည်နယ် cih tawh lai in ah official in ah om mawk ahih manin hih pen i telsiam ding deih ing. Tua hi in ah Zomi Zogam pen tu laitakin ah i lunggulh mahmah hi in ah, nunga mi kisimna bang ah zong Zomi mah tawh i gelh ngekngek hi napi in ah, a bang hi mawk hiam tuni dong mi bangzah pha a Zomite cih ciaptehna tua pulakna la om peuhmah lo in ah, i Zomi pen ei le ei ahi mahmah i min man hi napi in ah, tua in ah a masa in ah hong kiciamteh masa lo kha mawk in ah, hih zah in ah a buai hi hang ci in ah tua i phawk dingin ah deih ing. Tua ahih manin ah hih pen zat loh a phamawhna mun, Chin State cih khawng, tua mah ahi phot ding. Tua in ah en Zomite in state ni khat ni teng ngah leng tua pen a lunggulh huai mahmah hi. Nidangin ah Laimi a kicite in ah tuhunte amau tua a lai bang lehphiat in ah bang ngaihsutna hiam amau lungsim thei lai zang khang in ah Chinmi, Chinmi kici ta lel uh hi. Ahi zongin ah i hih loh napi khat met na pak lel ding ngaihsutna tawh i min peuh zuak ding bel ei Zomite ut lo hi hang e. Pasian hong piak min khawng kum 1, kum 10, kum 50 met nadingin ah zuak lo ding hi hang. Zomi hi hang, tua pen i phawk dingin ah deih ing. Tua hi in ah Chin Hills ci in ah hong uk in ah Major Brown in ah Falam ah Mangpi hong sem masa. Tua ciangin ah 1896 kum ciangin ah British Parliament in ah Chin Hills Regulation Act ci in ah tua Chin Hills teng uk nading upadi khat hong bawlsak uh ahi ve. Tua tawh kizui in ah hong uk uh hi. Tua ciang 1897 a mai kum ciangin ah Kawlgam pen India i pyine khat, Province of British India ci in ah Kawlgam pen India nuai a pyine khat dan in ah koih in ah Lieutenant Governor khat in ah Kawlgam hong uk hi. Tua ciang 37 kum ciangin ah Kawlgam le India gamgi hong khen leuleu in ah tua i gamgi omna hi. Tua hi in ah a sak lamah teng kha pawlkhat om, a khang lamah teng kha pawlkhat om ahih manin tuni in ah Zomite hih i Lamka lamte, i Manipur State a te le ei Chin State Zogam a tengte unau sanggam tektek, beh khat phung khat tektek, gam nih a i tenkhakna pen 37, 1937 a Mangkangte in ah India le Kawlgam gamgi hong khen ciang a hong piang hi cih tua zong i phawk dingin ah deih ing. Tua in Mangkangte in ah Chin Hills Regulation Act, Zogam uk nading upadi hong soi ciangin ah bang hong zang uh hiam cih leh ukpi ki-ukna mah hong zang uh. Ukpite zong siah kaisak cih bangin ah ukpite tungah thuneihna lianpi hong koih in ah amau ukpite tungah Mangkang kumpi uliante bek a om hi. Tua ahih manin ah thanemna tuamtuam hangin ah mipi in ah hih ukpi ki-ukna pen kilungkim zo pha lo, a diakdiakin ah khanglam Zogam, Mindat lam khawng bang amau lungkim lo deuh ahih manin ah Wanthu Mawngte pawl makai in ah 1930-40 kim in ah Chin National Union cih khat na na phuan uh. In ah tua laitakin ah Kawlte zong Mangkangte khut sung pan suahtak nading ngaihsun in ah Deuh Bama Asiayone cih na phuan uh a, tua Deuh Bama Asiayone le Chin National Union khawng kipawl in ah Mangkangte tungah zong suahtakna khawng a na nget sawm, a na ngen ngei uh hi. Tua kawmkal ah Kawlte in ah Bogyoke Aung San makai in ah 1947 January 27 in ah England Prime Minister pa Attlee kiangah thu va gen in ah thukimna bawl uh a, tua Aung San le Attlee thukimna pen bang hiam cih leh Ministerial Burma ahih kei leh Burma Proper ci-in ah Kawlte tenna mun teng suahtakna piak ding cih tua thukimna lai khat Aung San Attlee in ah thukimna lai na bawl uh hi. Tua ciangin ah Bogyoke Aung San Kawlgam ah hong ciah in ah hih Kawlte tenna Kawl lai, Kawlgam laizang teng bek hi lo in ah hih Khamtung gam, Shante, Kachinte, Zomite zong kihel leh ci-in ah gamzai ding deihna tawh no zong suakta nuam veve na hi uh teh ci-in ah hong zol in ah zong kisang thei in ah 1947 February 12 ni-in ah Shan gam Panglong khua ah Panglong Sachok i cihcih Panglong thukimna lai kibawl in ah tua lai-ah bang thukimna hiam cih leh hih Kawlgam laizang Kawlte tenna tawh Khamtung gam teng khempeuh zong suahtakna ngenkhawm ding, lakhawm ding cih thu hi. Tua laitakin ah Kawlgam hong uk Mangkangte Governor Sir Dorman Smith cihte pawl ahi zong, tua ciangin ah Director Frontier Areas Administration ci-in ah hih Khamtung gam, Shan khawng, Kachin khawng, Khamtung khawng ah lian pen hong ukpa ahi Henry Stevenson cihte khawng ahi zongin ah hih Kawlte tawh Khamtungte in suahtakna i ngetkhop, i lakkhop ding pen hong awi taktak pha lo hi. Tua pen bang hang hiam cih lian thei khang, amau gamah i om lai ding hong deih uh hiam, ahih kei leh lakhawm le uh cin no Kawlte khut nuai-ah a Khamtung mite, Kawlte pa le a taingyintate genthei lel nute hong ci uh hiam, bang hiam thei khang, hong awi het lo hi. Ahi zongin ah tom gen leng Bogyoke Aung San i hong zolna, Kawlte hong zolna in ah hong zo zaw ahih manin ah Panglong Sachok a na ki thukimna lai a na kibawl hi. Zong tua Panglong Sachok pen thukim theih ding khat mah zong hi lel hi. Bang hang hiam cih leh masa penpen in ah hih ukpi ki-ukna, Mangkam in ah feudalism kici in ah, ukpi ki-ukna siahkaihna pen mipi in cimtak lua mahmah, haksa zong kisa mah in ah mipi thuneihna tawh kalsuan ding cih khat pen a kilunggulh hi. Tua hi in ah suahtakna ngah, Kawlgam in, Kawlgam bup in suahtakna ngah lehang Kawlgam bup tua bang mipi thuneihna tawh kikalsuan ding cih a om ciangin tua pen kilunggulh. Tua ciangin a nihna ah Kawlgam sunga mi khempeuh, Kawlte zongin ah Khamtung mi, Kachin, Shan, Zomi, i vekpi in ah i hamphatna kikim lian ding. Kawlte in pia khat a ngah leh Zomite zong pia khat, Shante zong pia khat cih thukimna, kuamah a hampha tuam om lo ding cih thukimna hi in tua pen dik kisa. Tua hangin zong a kithukim hi kha ding hi. Tua ciangin ah kum 10 khit ciangin ah no na ut uh leh hih Kawlgam bup kipawlna Union pan zong paikhia lel dingin no independent state suak thei ding cih thute om ahih manin ah, tua laitakah i pute in ah Panglong Sachok vai-ah na thukimte mawhsak theih luat zong om lo zaw hi cih tua tuni-in i phawk dingin ah deih ing. A sa choh thukimna lai bang lianin kigamta hileh hoih lel kha ding hi. Tua ahih manin ah i pute mawhsak luat leh mi pawlkhat ten ah pen lo sa choh a i pai limlim, minute thu limlim i khialh masakna hi ci-in ah, tua i cihnop le zong cih theih nading ciang a om zongin ah, a taktakin ah a pen lo sa choh a pen lo thukimna i bawl i khialhna sangin ah a kizuih lohna in ah a khial zaw hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Tua bang lianin kizui le sia het lo ding na hi hi. Ahi zong ei mite, ahi zongin ah mualtung mite i tei zawh lohna pen mi khempeuh ei banga thuman ding kisa, mi khempeuh ei banga kamciam a len ding kisa, mite lungsim i tel zawh loh khat pen tuni dongah i ngaihsut ding thu hi. I kim i pamah i kithuahpih, i kikholhpih, i kizopkhakpih mite bangci bang lungsim pua hiam cih pen i tel mahmah ciang bekin ah ei tatzia ding kithei ding hi cih tuni-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua hi-in ah tua bangin pen lo sa choh hong om khit sau vei lo-in ah Bu Chawng San July kha 19 ni-in hong kithat. Tua ciangin ah U Nu in ah October 17, 1947 kumin ah England va pai leuleu in ah Etlima tawh thukimna lai va bawl in tua panin ah Kawlte bek hi lo-in ah hih mualtung mi khempeuh tawh kigawm in ah suahtakna ngah nading thukimna lai hong bawl uh a, tua tawh kizui in January ni 4, 1948 kumin ah Kawlgam bup in ah suahtakna a ngah dan hi hang ci-in ah i phawk dingin ah deih ing. Tua tawh kizui to mah in ah i Khamtung ah zong tua suahtakna spirit maw, tua lungsim khat, tua lawpna khat hong om in ah Kawlgam ah suahtakna om cih ahih lian hangin ah i Khamtung tawh kisai in ah ukpite ukna siahkaihna cihte zongin ah bei hi cih thu om lian lo ahih manin ah hih Kawlgam bup suahtakna tawh kizui man ah Khamtung zong i kalsuan theih nang cih ngaihsutna tawh i gam makai hon khat, Mindat lam pan Uan Tu Mawngte zongin ah, ei lam pan ah Captain Mang Tung Nungte zongin ah makai in ah Falam ah February 19 pan 22, 48 kumin ah mi 5000 tang kikaikhawm in ah nakpi takin Khamtung gam mailam ding na kikum uh a, tua panin ah ei lampang pan mah in ah ukpi bei nadingin ah thusunna kinei. A tamzaw mah zong thukim, a lungkim pha lo zong om. Ahi zongin a tamzaw thukimna tawh kipai ahih manin ah tua ni a kipan in ah ukpi bei in ah ei le ei kiteel ding, ei le ei ki-uk ding cih hi in ah ukpite zong kisumsak sam lo in ah zawzi khawng kipia hi. Tua a masa pen 48 kum mi 5000 kikaihkhopna tua laitaka Kawlgam a tamada masa hi Siante Saw Shwe Taih zong pai hi ci-in ah kigen hi. Tua banga thukimna om pen 1950 October ni 9 ni ciangin ah Chin Affairs Council, tua dan hi leh Pyine Asuya maw, Chin Pyine Asuya cih ding in cin. Tuate in ah February 20 ni pen Chin National Day, ahih kei leh ei kam in ah Zomi Nam Ni ci-in kipsak ni ci-in ah na na ciamteh uh a, tua kipanin ah hih February 20 Zomi Nam Ni hong piangkhia. Tua a kipsakna uh ah 50 kum a kipsakna ahih hangin ah 48 ahih teh kikup masak 48 pan simto ni ci-in ah tua 72na hi a, i cih pen 48 pan a kisim hi cih zong tua i phawk dingin ah deih ing. 51 kum ciangin ah official takin ah Zomi Nam Ni Mindat ah kibawl in ah tua laitaka Wunji Choh a sem U Nu zong hong pai hi. Tua in ah Zomi Nam Ni pen tua panin ah a kibawl toto ci ni. Ahi zongin ah Zomi Nam Ni in zong thuakna tuamtuam na nei veve hi. Hun khat lai in ah, a ning a tawngin gen dah ni in ah a ni khawng a laih nuam mi hong om hi. February 20 panin ah tua ni hi zaw leh cih. Tua ciangin ah a min a laih nuam zong om in ah 66 kum bangin ah Chin Special Division, Chin Wih Tita Dai Nih cih ding khawng in ah kumpi lamte khawng in ah hong gen pian uh. Tua ciang 85 kum in ah Chin Pyine Nih, Chin State Day cih dan in ah a myota panin ah pyine khawng, Wih Tita Dai cih khawng a min laih ding cih khawng a tuamtuam zong om ngei. Ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh tua tangtung lo in ah ei a tuam vilvel minam ni tu ding ni dongin ah a kip hi. Ahi zongin ah galkap kumpi kha tuamtuam hong khan ciangin ah Zomi Nam Ni pen bawl theih loh hun zong tampi tak om a, tuni dong mah in ah zong kumpi a ciaptehna Chin, Chin Amyota Nih ci lo in ah Zomi Nam Ni, Zomi Amyota Nih cih dan khawng in ah i bawl nop teh Kawlgam bang ah zong a thu nawngkai tuamtuam om thei lai mawk hi. Tua hi in ah tua pen tua ciangin ah koih ni.